Gelinang-gelinang cara tai di temuku, é. Monto suba raksasa pasrangkap kal mesiat. Mesiat. Dang bungut ci nagih makisid nih. Bungut apa kisidan? Mawinan Ida Sang Hyang Widi tu ngejang bungut di kepala aja bungut pang pak ja otak. Oh, mata pak di otak, kuping pak di otak, pang énggal kon anu transportasi otak ja bungut yé. Yén kéné lu bangun dijit yang bungut yé. Bungut apa dijit? Dijit, jadi sing jadi yo. Mesiat. Ngelawan nyén. Bojog, é? Janji pada lawan, apa pléné? Wira Sang Prabu, Sang Rawana mamusuhin Sang Rama, ditimpal musuh saya di adi barangan ci. Ditimpal bangko, saya bang barang bangko. Saya nak bang, saya kena otakan Widi adi sing bang ci berpikir. Ci nyak apa sing? Ini saya sing nyangken. Lapor. Mau lapor mau. Modal-modal jelema ci dengan 15 sing jerih, po. Cem-cem ngenci. Ci dadi apa? Dadi panyak. Ci nawang panyak. Buat tawang panyak. Suba panyak kéngkén perintah kita dua dan. Bangko orangnya. Menci ngomong itu dia apa? Dia parak, dia parakan. Apa ada paraknya? Pak. Apa apaan ci lek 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 kan apaan ci? Yén ci dadi parak anto yén nyereneng Sang Prabu ci nyegjagan patut ci. Dia bawa jag-jag jago banyak tetap jag-jag. Ci nyereneng ci bareng sereneng-sereneng ci baci, é. Cem-macem kan. Ngut. Ngen. Ci nyalin ci pait yo. Cicing lawan mau, mau. Ngen. Sak no but semangah tu. Cicing lawan mau ci pait yo nyalin ci. Nah, nah, nah. Pang tawang ya tu. Hinan ngomong itu. Enggak nih. Ci ngarap mau saya kecil ngarap gitu. Saya ngelawan. Nah. Man. Engken. Apa pelih belin tiang opak, Man? Ngén. Dalam. Pidan. Dong Nyoman matbat koné belin tiang melem. Ci tondén bangun apa engkén né? Yan ci tondén kedat, kedat mata malu. Yan tondén bangun, ten awak ci. Engkén né? Wadi wad akon ci. Engkén sunah. Dong, kan Man matbat san, belin cang melem. Pun sing no. Kéngkén kini. Main matakon sia takonan. Dah, uyang-uyangan nasa, po. Ah, kéné seren, Man. Engkén. Man, jani kemo mi. Iya. Mesiat. Nyén matiang. Bojog, é. Matiang bojog, é. Oh. Po, Man. Pis. Nyén ngemang pis. Kiamah ci gén sekuangan sin bang ci wangin. Jadi aluh ci ngemang janji gén waé. Harus ada hitam di atas putih. Ci milah ngaba kertas ngidih sumbang, sing bang ci wangen ci tendeh-tendeh milah. Ah, kéné seren, Man. Engkén? Ah, anu cang bedik ja ngomong kén, Man. Apang liu bang wa ci ngomong, jak ngomong ba ci lawan, Man. Oh, asal dah kowe. Udah pasang mundur lawan, Bu. Nak jani nak makejang koné kal masiat. Makejang engkén? Pengumum beli banjar, eh. Ngumum engkén? Cenik lé, tua bajang peceng perot jak masiat. Nyo masiat. Nyo masiat. Pang suwung umahé. Suwung umahé. Ba suwung umah wa ci, kemong nyemak barang-barang wa situ. Adi taken kén song baduda dayan dia. Kija ngomong sekak seter, Po. Raga bakadong bakat bang mati yang menteri malu, Po. Sing ngomong apa raga dong. Kéné naman. Ngéné engkén? Cara sabuk ulah-ulah. Apa sedeng ulah kan, wah, ada sedeng ulah nih. Bareng nyok masiat. Ba bareng masiat engkén? Matiang bojog. Oh, yén bojog matiin wah bangko. Tu kudang patih sakti-sakti tu mati tu. Klin wah jeneng kéné. Iraga idup kan harus tahu diri, raga. Wak cenik gedén kepet nih. Masuluh banyak kuda ya. Ci sing dan masuluh. Oh, ngopak mai wéh. Nak kéné perintah jani pang masiat, Sang Ida Sang Kumakarna suba kayun merangkat ke pesiatan. Bang suba nak masiat, wada bareng nih. Wa kan cinta damai. Wa kan bukan bagian siat, wa kan bagian kuk. Kuk tuh bagian dapur. Bagian dapur? Oh. Bagian apa? Bagian kuk. Apa artin kuk, eh? Apa ada kang kuk nas nih? Nek kali-kali nah. Oh. Jani nak kal manpis nih. Nggih, Mang. Sang Prabu. Liu, Man. Liu. Di liu manpis ja wakadé. Pis Sang Prabu baik bawa apa pis rakyat bin bawai. Gagah ngaku nyumbang ke masyarakat, kadén pis pribadi, pis gumi dong nih. Jani kan asing nyak gabang-gabang. Pih tuun ke masyarakat, ngebayar sama daerah parti. Bingung masyarakatnya, ini kunjungan parti apa kunjungan pemerintah nih, gitu, bingung. Waduh, aja ngomong gitu nih, lengar, nasi nganti mikirang tuh gini. Duh, Man, jangan jadi peman. Raga éran-éran saja nih, Bu. Sang Sorabin Sang Rama paling juang dini. Matiang jani Sang Rama tuh beneh tuh. Dé mati Sang Rama, dé mati bojog dia situ kan tuh nén karwannya. Monto di taman suba ngisi kadut mungkin terus. Ida nak setia dengan rabi. Oh, dia situ sing bakat. Banyak mati. Oh. Gumi wow, bojog kudang, kudang umah pun tuh. Tunyal kan bojog putih tuh. Dadi sing majalan otak dah aku gering tuh heran dadi aku. Sing nyak duang cara raga apa dadi. Bedik-bedik nih hitungan, bedik-bedik nih hitungan. Nih, Bu. Besesuai mabalih film sinetron kéné bedadéné. TV itu kan ada nilai positif, ada nilai negatif. Positifné bakat duduk luung, negatifné bakat jemak kéweh. Iraga benglah panak jumah. Mara menék bajang, ABG, gaya jero bintang film. Bok meri bonding, masemir kuning. Mabaju ngemet, baju Nadine seluk nih. Oh, pungsed nyeloleng, cawet ngenah. Dojo nak truna ago ngrerama uyang-uyangan olih. Yén do tau kén panak gelam keto nyikat nas nih. Au, yan gaya bintang film ngoyong di hotél, di malun hotél ada sofa, negak di sofa, ngaba HP, ngontak entip. Malun sofa, kolam renang, adung, cocok, bangus. Raga hidup di désa lantas. Gaya jero bintang film, ngalih saang, itu bok ada yang memedi kan bisa gawe. Kéngkénan men gaya anak di Jakarta, dempo dini dong. Dadi nutin si dadi, tapi ikuti désa Kalapatra, dija né nak ngudiang sedeng apa do. Nempo si nempo. Au, ya né tempo beneh. Né pelih dan bakat tempo. Raga beten. Dot tangkil ka Besakih gitu. Pura Besakih sing nawang. Nak odalan koné jelih ditu, panca wali krama pang taén gén diidup tangkil kema gitu nyaté. Takon pisaga ijo anu Besakih, oh, di Klungkung lakon nyebrang gitu ya. Aget nawang Klungkung to. Mak sepeda motor melaib ka Klungkung. Nganteg di kota Klungkung bingung bo. Jalan makacaan. Tulisan sing ada, di ada tulisan maca sing bisa. Tapi raga kan suéca kén Widi, raga kal tangkil ka pura, tuntun raga aget nak ada nang ngaba mobil. Oh, mobil mewah, di tengahné misi mudang putih, baju putih, misi canang, seruat kita tepuk, kepung nasné. Né nak ka pura né gitu ya. Milah ngepung anginan, kepung awan, kepung 10 kilo ngepung. Ya 10 kilo ya mereren ané kepung tu, adi tiang kepung Pak, Pak tu. Nawangan Pak, Pak keden ka Pura Besakih niki, nggih tiang ka pura, kalau tiang ba mulih né gitu ya. Niki umah tiang dajan ngiring simpang Pak gitu. Nugtug si nugtug tu. Lan ayané apa jana ora bareng aja bali, aja bali. Apa kadén kita sing kena latah bareng orang. Dadi nuwun pang tawang suksman nah malu. Modél-modél bungut lantang busan tu kan tempo. Ya duag ya kalau bungut né duag otak né nol gitu. Duag kan ke bungut kén otak. Nak duag benempo tu. Iraga kan lén jati diri malu kalalih. Iraga idup pengelah jati diri. Nempo gampang jati diri né penting. Pang tu iraga cara kedis siung. Por uruk né kén bos né ngomong bisa. Mat pagi, mat pagi. Oh. Halo bos, halo bos. Oh. Halo bos, mat pagi. Oh. Telah timpal halo bos né kén dia. Gegendong teka halo bos. Mat pagi, mat pagi, asing nak teka, mat pagi né kén dia. Bangsab surya kau, mat pagi. Tu adané niru-niru tuung, milu-milu tuung, sing nawang sesuduk tu. Raga kan diriné nak malu alih tu. Gitu, Bu. Sai mabalih film sinetron gitu, Bu. Di film sinetron apa putaré? Pragat film sinetronné, hotél ngenah ditu, rumah mewah, kolam renang, oh. Begitu-gitu ngenah ditu, mobil mewah, oh. Magarangan warisan, selingkuh, oh, tetap selingkuh itu tetap di situ. Oh, apa judul film kan misi berselingkuh gitu. Dino gitu, itu gén judulné nah, heran lah kowe. Apa nang sutradara temen gitu sing ngerti lah kowe sih gitu. Sebab kemewahan biasa nangon tujuan akhir, asal kemewahan nangon tujuan akhir banyak muncul kepentingan kebutuhan tu. Tepuk timpal ngelah mobil mewah, raga bingung. Ngelah pis 500 tali, belaib ke dealer, jemak sedan nak. Tu nak dealer mulu ngadep mobil. Sing ngaba pis baang, tanpa uang muka, tanpa survei, mana dia? Oh, buin ngaba pis, caplok pis malu. Sisan utangé, sisan per ke bank, dong sing magantung di bank nasné. Béh, gagah, ngaba mobil méwah mulih. Wah, angkul-angkul kori, wog, pang nyidang masuk mobilé. Bin mani ngadep mobil kori nu, wog kéto. Nak ngubuh mobil yén siraga sing penting, sing ada gunan, cerak ngubuh sundel to. Maaf, off the record. Kalau salah, coretlah. Keceplosan bunguté. Mawinan raga ngorang kita nak ngubuh mobil setiap hari kan nagih bensin. Oh, setiap bulan iraga mayah pokok, mayah anak. 3 bulan nganti oli, setiap tahun nyamsat. Kurang nagih cuci muka, rebonding, mandi susu, mandi sauna. Oh, sabun pepaya ngelemah, banyak putih, facial ngesuai, mesin cuci, kompor gas, nagih pipis, air bersih, panak masuk, mayah kembian, pis masuk, sing ada, sing mapelut lengaré. Tapi raga maaf kan penontonné lengarné ulian stres, ini dolas, mil lengar tapi pasti stres nih, gitu. Ai, stres ini ulian sing mabulu ya mula. Raga terima kasih kén Widi balekat sing mabulu, mawin terima kasih, ini mandat nih. Raga orin irit, mawin irit, mambuh sing taén apa ambuh sing mabulu. Tapi adong lebih masugi ngliun nih, masugi barang nih, barang masugi masih ada jelas. Suka duka. Raga nak éran kén ibu-ibu kurenan raksasa, éran raga. Mawin éran, terus terang kenyataan jani ngedéken PB ke cari benu sing nyak. Ah, pok selem nyén mua sabun pepaya usak nyén kéto. Kubuné cenik-cenik to di uma-uma to, onya wang mengkono to onya to. Wang mengkéné ada sing nyak nu. Adan bejumah nusuk moti pas man pis mang tali. Oh. Ngedéken PB dicari man pis 50 kutang. Nusuk moti man mang tali jemak. Oh. Apané konslet? Ngorang lantas, wéh, gumi usak ini ada senggain pok. Aduh, alih-alihin kéweh ini ada gumi usak sing otak stres to. Jani begaén bak liu, jani apa ada, gaén apa ada, jemak gaén yang penting halal. Mat nagih dadi pegawai negeri dogén. Ijazah barak makeraban. Memaksa pang man kan, jalin ambil jalan pintas, nemu. Tuh. Man baget, wak tiang lah skill. Wak mula belog tuh, bo dadi pegawai negeri. Masuk jam 8, ilang jam 10, pragat ngalih kamar short time gén terus. Baru cenik gaji, wah, unjuk rasa bau. Kesadaran diri sendiri gitu perlu. Kayang iraga aja masih penting sih itu, nah, udah timpal lagi norin. Ah, bes liu ngomong. Eng, bungut nanti malu sebak-sebak, cerobakan poli ke cara gawe nyen. Nuturin timpal doang angon dawak sing ada. Dan nep empa bungut. Yan menep buin pelih raga undang mai ngomong orangnya gitu. Adi menep dalah bangka dalah ada gitu raganya. Pedalem masih nyama raga nak liu pedalem gitu. Nama bali pedalem 10 tali 8 tali karcisné gitu. Panitia masih pedalem masih tuh. Pang idang ya masih ngon mayah raga, pang kembali dana dong itu. Nak makejang pedalem masih terus terang tuh. Iraga tapi iraga ngomongnya ada, makanya raga serit ada anak blong, blong itu rim sing ugut, blong betul ada nih. Apa ada kalau orang ada, ada sing ada yang ken orang. Model-model gitu kan sebab. Kéweh bali aliné. Jani mesiat pemati-mati tau. Né lawan tuh, tuh, raga éran ati. Pragat. Pragat ja sing gitu. Gitu. Liang yo. Jang liang. Wah, bat-bat. kanang Kumbakarna. Makasang nglawan sira Kuwa Wijaya. Waduh. Titiang Sudira Wira. Pamuputnyane Ida Sang Kumbakarna seda maring rananggana kasedang antuk Ida Sang Ramadewa, Awatara Wisnu sane nyrwadi ka Mayapada. Nanging Sang Kumbakarna ngrasa ngayubagia. Santukan Ida Sang Ramadewa kayun ngruat sahananing papan Ida Sang Kumbakarna. Atman Sang Kumbakarna miber aning langit ngungsi genah manut kadi karman Ida. Sang Kumbakarna ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi, sira uning benjang pungkur malih nyrwadi. Ida ngulati mangda sida dados manusa maguna, maguna ring raga, maguna ring semeton sami, maguna ring jagat katekaning isinnyane. Dumugi, dumugi, dumugi sida kadagingin. Om Santi, Santi, Santi. Om.